дидедилай, виридин вилера ви экв куькӀуьрай. Бахтлу велед авун патал вун чӀехи, ви са къуьн зи къаридиз лап элкъуьрай. Диде я зи чилел алай ишигънур, квахьнавай рикӀин сабур я, диде чан. Закай инсан хва авур я, диде чан. Дидейрин гьамиша хуьх куьне хатур. Диде я зи чилел алай ишигънур, квахьнавай рикӀин сабур я, диде чан. Закай инсан хва авур я, диде чан. Дидейрин гьамиша хуьх куьне хатур. Дидейрин гьамиша хуьх куьне хатур. Гьуьрметлу дидеяр, вахар, рушар, гьам инал чи мярекатдин стхаяр, квез салам алейкум, чан сагъ хьуй. И къенин чи мярекатдин кӀвалах квез виридаз чизвайвал, пакаман муькуь юкъуз вири Россияда еке тир сувар къаршиламишзавайди я, 8 лагьай мартдин. ГьакӀа Россияда къаршиламишзавайди хьиз чи райондани чи глава муниципального образования Нариман Шамсудиновичан приказралди, указралди гьар са хуьре райондин исятда ихьтин мярекатар физва, 8 лагьай мартдиз талукь тир. Вучиз лагьайтӀа дишегьлияр вири дуьньядал халкьнавайди инсанар вири дишегьлийри ханвайбур я, гьакӀ хьайила чи райондани гьелбетда еке фикир гузвайди я гьа ихьтин кӀвалахриз, лезги чӀалаз, дишегьлийриз, вири талукьнавай мероприятияр куьне тухузвайди. ГьакӀ хьайила къенин чи мярекат тухун паталди чна сифте гаф гуда чи и кӀвалахар организоватьнавай чи лезги чӀалалди лагьайтӀа чи Дом культуры лугьузвай тир директор Кадимова Севирадиз. Гьада вичин работникар, чун галаз, чи администрациядин работникар галаз и кӀвалах тешкилнавайди я, адан чан сагърай, гаф гузва гьадаз. Гьуьрметлу юлдашар, гьуьрметлу дишегьлияр! Вири дуьньядин дишегьлийрин сувар гьар йисуз ихьтин шад гьалара къаршиламишзава. Им гьелбетда чи руководительри, вири эркекди, дишегьлияр тир дидейриз, уьмуьрдин юлдашриз, вахариз ва чи рушариз ийизвай еке гьуьрмет я. Гьаниз килигна, чнани къе чи Даргуш-Къазмайрин медениятдин кӀвале санал чи хуьруьн библиотекадихъ галаз чӀехи шадвилин мярекат кьиле тухузва. Гьуьрметлу чи дишегьлияр, азиз тир дидеяр, вахар, сусар, рушар ва атанвай мугьманар! Квез виридаз къенин гуьлуьшан гатфарин алукьнавай вири дуьньядин дишегьлийрин сувар, 8 лагьай март мубарак хьуй. Квехъ чандин сагъвал, рикӀин шадвал, куь кӀвалера ислягьвал, берекат, гьуьрмет хьуй. Гьуьрметлу чи азиз тир дишегьлияр, квекай виридакай дидеяр хьуй. Куь веледрикай куь рикӀиз регьят хьуй. Веледрикай рикӀиз регьят дидеяр къвез жедай туш. Чи азиз тир дишегьлийриз и гуьзел сувар мубарак авун патал гаф гузва чна чи Даргуш-Къазмайрин хуьруьн кавха Жабраил Керимовичаз. Чаз еке чухсагъул лугьуз кӀанзава чи главадиз, гьар са мярекатдиз вичин пай кутуна чаз куьмек ийизвай. Вичихъ генани чӀехи агалкьунар. Гьуьрметлу чи дидеяр, вахар, сусар ва рушар, квез виридаз къенин алукьзавай дишегьлийрин 8 лагьай мартдин суварар, гьакӀни чи вири дишегьлийриз, чи хуьруьн, чи халкьдин мубарак хьурай, чи администрациядин патай, гьакӀ хуьруьн собранидин депутатрин ва чи хуьруьн халкьдин патай. Генани заз лагьайтӀа, чи райондин руководство чпин патай мубарак ава, гьабурун патайни квез мубарак ава. ГьакӀ хьайила сифтегьан квез къуй чандин сагъвал, рикӀин шадвал хьурай. Вине ислягь яз гьамиша куь кьилел михьи сав хьурай. Квез куь уьмуьрдин къене къвезвай ванер, хабарар шаддибур хьуй, фалсай дерди-балаяр хийирдибур хьурай квез. Куь хизан кьилел сагъ-саламат яз яргъи тир уьмуьрар гурай. Куь гьар са чи дишегьли велед бахтлу хьуй, рикӀе авай вири мурадрикай хьуй. Дидеяр тахьай инал чаз са дишегьли веледни амукьрай, кӀвале я мехъерар, аял авачир са кӀвални чаз амукьрай. ГьакӀ хьайила генани квез чандин сагъвал гурай, квез мубарак хьуй, чухсагъул квез. Мани «Диде» тамамарда чаз Насруллаева Славина. икьван я вун диде. Гьар баладиз диде вун сад я, балади вун даям диде. Балад мецел сифте яз атай, играми тӀвар я вун диде. Гьар баладиз диде вун сад я, балади вун даям диде. Ви ширин мез шуьрбетдилай ширин я, диде, чан диде. Ви назик сес няметрилай ширин я, диде, чан диде. Багьа я вун дуьньядилай, фикир тир дуьньядилай. Багьа я вун дуьньядилай, фикир тир дуьньядилай. Балад мецел сифте яз атай, играми тӀвар я вун диде. Гьар баладиз диде вун сад я, балади вун даям диде. Месяц март, число 8-е. Нет нам с папою покоя. Что же маме подарить? Что на праздник ей купить? Мы купили ей конфет и подснежников букет. Мы пришли домой с букетом, мы смеялись, пили чай. Вместе с мамой конфеты мы поели невзначай, а потом посуду груду перемыли мы втроём. Перемыли всю посуду и натёрли пол потом. Мама вечером сказала: «Я нисколько не устала. Так сегодня мало дела, просто я помолодела». Вот событие какое! Мне сегодня повезло. Жаль, что завтра не 8-е, а 9-е число. Мы ответили ей прямо: нам помочь тебе не лень. Мы согласны, чтоб мама молодела каждый день. Гьисаб жедач тупӀаралди зегьмет ви, диде, чна гьич квадардач гьуьрмет ви. Гьар са кардиз къвезва еке къимет ви. Азиз диде, вун я чӀехи девлет чи. Сифте вилиз акурдини вун я заз, заз тербия гайидини гьахъ рахаз. Ксун тавур бала алаз гъилерал, диде, заз вун сагъ акурай чилерал. Аллагьди ваз гурай, диде, 100 йисар. Шад яз фирай, диде, вини йикъар. Гьич садрани жез тахьурай вилик дар. Ви вилерай фидай булхун шад накъвар. Диде, ви тарс гузва даим рикӀе за. Аферин ваз, туна зун дуьз рекьена. Азиз диде, ви гьар гаф заз вине я. Дуьньядилай багьади заз диде я. Ви веледрин шад мехъерар акуна, хтуларни на мецерал ви кьуна. Акурай заз вун шад, диде, ширинди, КӀанивилиз, гьуьлелайни дерин тир. Заз дуьньядал багьади зи диде я. Дидед зегьмет заз виридалай бине я. Дидед чан, зун гьана кьалай рекье ава, вун гьамиша ви баладин рикӀе ава. Ширин са тӀвар гзаф ава дуьньяда, сад лагьайди вун я, диде, чан диде. Къенин юкъузни ама зи япара ви лайлайдин назик ширин ван, диде. Гьар жуьредин четинвилиз давамна, вун я, диде, зун арадиз гъайиди. Дидевилин шартӀар вири давамна, жуьреба-жуьре зиянривай хвейиди. КӀевиз кьуна къужахда гуз теменни, лугьудай на, им зи ширин бала я. Вилин ишигъ рикӀин дестек генани, хва дидедин яман йикъан къеле я. КӀвалахдилай хтайла цӀай алахьна, завди рахаз куьлуь-куьлуь чӀалара, лугьудачир гьич, вуна вун галатна, лайлай ягъиз ракъурдай зун ахварал. Акъатна кьуьд, хьана гатфар, тӀебиатдин я им гьунар. Мубаракрай квез, азизбур, 8 лагьай мартдин сувар. Чи хуьре авазва дишегьлияр, чпин девирда чӀехи зегьмет чӀугур ва исятдани зегьмет чӀугвазвайбур. Абурукай за гала лугьуз жеда сад, чи администрацияда советвиле авур, советвал авур ва чи мектебда урус чӀалан тарсар гайи Халилова Тамара Четин. Зун и чи хуьряй главади, и директор школади, ибуру меслят авуна, зунни ракъурна гьа мярекатдиз. Ну, мярекат лап хъсан хьана, Махачкъаладай гъайи инсанар атана, чавай яргъалдини фена, хъсан концертар, хъсан ихтилатар Нариман Шамсудиновични ава. Заз икӀ лугьуз кӀанзава, чухсагъул, зун куьне, куь меслятдалди, администрацияди, школадин директорди куьне зун гьаниз ракъурна лагьана. Куьне заз еке уважение гуна, квез чухсагъул. Къенин югъни заз квез мубаракиз кӀанзава дишегьлийриз. И виридаз мубаракиз кӀанзава алукӀнавай гатфарни, кьуьд алатна, четинвилер алатна, квехъ агалкьунар хьуй, дишегьлийрихъни, итимрихъни агалкьунар хьуй, дидеяр, киле, виридакай хьурай, ну, дидевилин везифани гзаф четинди я. Дидедиз я, ада, глубокий, урус лагьайвал, ахварни авай туш, я рикӀин секинвални авай туш. ГьакӀ хьайила гьар са дидедиз вичин веледар сагъ-саламат хьана кӀанзавайди я. Куь балаяр, куьн, куь хтулар, виридалайни вилик дидеяр, куьн сагъ-саламат хьуй, квехъ агалкьунар хьуй. Агалкьунар гьар жуьрединбур авайди я. РикӀерай хтана хтулди чан диде лагьайла, на вучиз лагьайла, гьамани са жуьредин, ама, жуваз хуш къведай агалкьун я. ГьакӀ хьайила хьи, дишегьлидихъ далудани гьамишанда итимар хьуй. Рухваяр сагъ-саламат хьуй, дидеяр хуьзвай, дидейриз гьуьрмет ийизвай. Куь кӀвалера берекат хьуй, куьн сагъ-саламат хьуй, дуьнья ачух хьуй. Куьн гьи патахъ хьайитӀани, куь рикӀериз кӀандайвал, куь мурадар, метлебар кьилиз акъатуй, я Аллагь. Мани «Диде», тамамарда аялрин дестеди. Я целую твои руки, моя родная. Ты нежнее всех на свете, я точно знаю. В мире нет тебя дороже, в моём ты Молюсь ночами, чтобы ты жила, чтобы ты здоровой мамочкой была. Жизнь подарила, мамочка моя, больше всех на свете я люблю тебя. Мама, будь всегда со мною рядом. Мама, мне ведь большего не надо. Мама, только не грусти, ты меня за всё, мамочка, прости. Ты слышишь, мама, будь всегда со мною рядом. Мама, мне ведь большего не надо. Мама, только не грусти, ты меня за всё, мамочка, прости. Сувар я къе чи дидейрин, чи ханумрин, чи викейрин. Квез уьмуьр давам жедайбур, шад хабарар къведайбур. Сегьне дишегьлийрин сувар къалурда чи аялри. О, я чӀалахъ, Айша хала, вун заз фадай кӀанзавач? Вун гьикӀ, кефияр, гьалар? Привет, я чӀалахъ, привет! Вун заз фадай кӀанзавач хьи, вун гьикӀ ава? Хъсан я, Айша хала, хъсан. Яраб, и садрани чи аялрикай вуч лугьудатӀа? Аялар я, вун чӀалахъ, чпиз гъабур абуруз чизвай. Заз и руш школа куьтягьна сразу гъуьлуьз гузвай. Куьз яда кӀелдай, ингье школа куьтягьна гъуьлуьз фейи заз килиг. Заз вуч бес жезвач. Институтар кӀелна куьтягьай вазни килиг. Я чан Айша хала, гвел вучтин я, абур гьеле аялар я кьван. Я чӀалахъ, вуна лугьузвай аялриз залай-валай гзаф чизвайди. Гила ваз сусарикай къарияр, къарийрикай сусар хьанвайди я. Я чан Айша хала, на ваз къизилдин цеп къачунвани? Къизилдин цеп вуч тийиди я, ам 100 каратдиди я, 100 каратди. Заз къизилдин цеп анихъ амукьун, заз бриллиантдин пагьнар авайди я. Абур за мад сеферда лугьун. Гьар собраниеда цӀийи-цӀийи шейэр жедайвал. И собраниейриз са акъудрай я, са 15-ра тавуна. Заз уже сеферда гьинра лугьуда чизвач. Шкафда ава, капак-капасни хъия. Ша чан, ша, уже геж жезва, присаживайся. Салам алейкум. О, аман зи югъ, ваз и собраниедиз къведай аман авайди я, квез чӀуру хьурай, балаяр. Салам алейкум, гьуьрметлу дидеяр ва бубаяр! Ихтияр це заз къенин собрание ачухариз. Амма за ина вил акъваззава аялрин бубаяр аквадатӀа лагьана, анжах гьамишанда аквазвайбур гьа са дидеяр я. Я, хуш чун, муаллим, зун куьне тимда кьазвачни. О, багъишламир, чи стха, багъишламир, заз зун дидейриз арадай акъуднач. Гьа инал гьалтайтӀа, ви гада виридалайни бетер, гьаясуз, вегьедай фин тийизвай аял я. Адавай математикада са простой задача валай жезвач. Я чан муаллим, квез жеда математика, ам захъ галаз куь тамашда, тамашда. Я чан муаллим, чунда чир жеда, чунда чир, са бен чир жедай. Я чан муаллим, квез ам акьван кимит хьайила, адаз айфонар, айфонар гьина чида. Ой, я юлдаш Гаджибеков, зун ви гъавурда лап хъсан акьуна, ацукь-ацукь. Я чан диде, ви хтулдин фадай тарсар чир хъийизвайди туш, муаллимрихъ яб акал хъийизвач. Бес и са хьи чна вуч авуй? Я чан учительница, заз и аялдиз вуч ийида чизвач. Гила алайбур аялар тушир, балаяр, балаяр. Я чан учительница, чпи хайибур чпиз хуьз кӀанзамачир, чеб шегьерриз хъфена ацукьна, аялар зал вегьенва. Агь, вакӀа хва, зун кӀвализ хъфена, за ваз ийидайди ийида. Я чан вах, Айша ханум. Ву, са кӀеле чан вах, акъваз, акъваз, за чуш кӀвалах мекердисари. Вуч я чизва, только са дамахунар я. Я чан вах, за жегьил вахтунда лап гзаф дамахардай. Гьа зи рушни зал тавайди ма, ну, конечно же, захъ галаз дамахарзавай. Я чан вах, кьиле авачирди дамахунар квез я. Завай классда са Магомедовадай тарифар ийиз жеда. Аферин, диде, квез аферин, гьахьтин руш чӀехи авур. Во, институтар куьтягьмай гъилик са тупӀални квачирди руш, туштӀа чидач. Гьуьрметлу чи азиз дидеяр, квез алукьнавай 8 лагьай мартдин суварар мубаракрай, квез генани къуватар гурай, куь аялрал алахъдай. И дуьньядал алач инсан, ширин диде-валай авай масан. Пара ктабриз я барабар къурбанзавай балайрин чан. Чи дидейриз сагъ чан хьурай сифтени-сифте. Гьар са инсандиз сифте-сифте герек я сагъламвал. Сагъвал хуьн патал, сагъвал квез Аллагьди гуй. ГьикӀ ятӀани кӀанзни такӀа чун духтурралди дуьшуьш жезвай. Чи играми дишегьлийриз мубарак авун патал гаф гузва чна чи медпунктунин заведующий Агарагимова Гъавелидиз. Чи дидеяр, вахар, сусар ва аялар. Конечно, дидейри зегьмет гзаф я. Инал чаз аквазвайвал, аялри кӀелзавай шииррикайни, шииррани вири посвящённые дидейриз. Вообще, даже сравнить авур вахтунда, лугьун ийизва, рай находится у ног матери. Но действительно, гьихьтин диде сравнить авунатӀа. Ихтияр це заз къе чи духтуррин коллектив патай квез алукьзавай и 8 мартдин сувар мубарак ийиз. Квез агалкьунар хьуй. Куь веледар квез вафалу хьуй. Куь чинлай садани хъвер кимида хьуй. Куь кьилик рехи чарар тӀимил хьуй. Квез чан сагъ хьуй. Тамамарда Фейзуллаев Аслан. Тамамарда чи аялрин дестени. къачузва чна чи хуьруьнви депутат Народного собрания Рамазан Усманов. Чаз кӀанзава чи хуьруьн колхоз беймиз и алакъадал хьанва. Заз къенин юкъуз и алукӀзавай 8 мартдин суварар мубаракиз кӀанзава чи хуьруьн вири агъавийриз, дишегьлийриз. Дишегьли авачиз са кӀвал амач, гьелбетда, чна гьар са хуьре диде, вах, свас, вири хуьрера авазва. Я Аллагь, чпиз мубаракрай алукӀзавай 8 мартдин суварар, чпик чан сагъвал хьурай, рикӀин шадвал хьурай, чпин сивяй хъвер кимиди хьурай, чеб чпин эвледривай сагъ-саламат хьурай. Ва гьакӀни заз мубаракиз кӀанзава чи райондин агьали Нариман Шамсудиновичан патани чи райондин депутатриз квез. Сегьне Ворпо, тамамарда аялри. Назпирин, гьикьван я кӀар ятӀа. Ай, иер, вични иер Назпири. Я Назпири, ша чун чичи жеда ман? О, ам вуч лагьай гаф я? Яни вун заз гъуьлуьз хъваданин? Зун? Зун гъуьлуькай хтай бахтсуз я. Къакъуч, зунни вун хьтин бахтсуз я. ГьикӀ? Вунани паб рахкурнавайди яни? Рахкурнавайди я, са пабни ва, вот, вот. Вуч, вот паб? Абурук вирида тахсирар квани? Тахсирар квачиз тушир хиве кьазва. Таватай гъилик акатай шейэр чӀурухъдай. Назлудик сив квай, сив. Сейран тавпишадин, гес ксуз. Кайна хьи, шият аялар течир. Сермина акур тимрал шумудай. ГьакӀ хьайила за вун вири рахкурна. Вун за садлай виридалай бегенмиш я. Зун ваз атанвай рази я, Селим. Заз вун лап бегенмиш я. ГьикӀ, вун рази я? Вуна заз лап хуши авуна хьи. Эхь, Селим, эхь, а ви хъфей вот папа квай хасятар вири са за ква. Вот паб къведалди ваз са зун къведа хъсан я. Нубатдин гаф гузва чна чи дишегьлийриз мубарак авун патал вичин начальный классриз тарсар гузвай муаллим Наврузалиева Ифризаз. Заз къе и хъуьтӀуьн аязар, и мекьилер алатна, гатфариз атанва мегьрибан тир дишегьлийрин сувар, зи патай, зи хизандин ва за кӀвалахзавай школадин вири коллективдин патай рикӀин сидкьидай мубарак ийиз кӀанзава. Къуй чи дидейрихъ, вахарихъ, сусарихъ, рушарихъ гьамиша чандин сагъвал хьурай, рикӀин шадвал хьурай. Къуй абурун кӀвалера бахт, берекат, садвал хьурай. Къуй абурун къарийрин, сусарин, рушарин виридан арада авай дуствал мягькем хьурай. Сад лагьай гаф сада туьтуьнай физ, къал, къир авачиз вири сагъ-саламатдиз яшамиш жедайвал хьурай. Заз гьакӀни къе инал ихьтин суфраяр ахъайнавай чи хуьруьн администрациядизни еке чухсагъул лугьуз кӀанзава. Къуй чахъ вирида хуьруьнбурухъ еке агалкьунар хьурай, чи хуьр абад хьана, вири сагъ-саламат хьуй. 8 марта, мама, вновь дарю тебе цветы. Лучшая, скажу я прямо, в этом мире, мама, ты. Добротой твоей согрета наша дружная семья. Много радости и света в тебе, милая моя. Даришь детям свою ласку, учишь нас умело жить, превращаешь детство в сказку, не давая нам грустить. Свою молодость красою ты умеешь сохранять. Хорошо всегда с тобою можешь каждого понять. С женским днём тебя, родная, поздравляю, праздник твой. С счастьем, что судьба играя, радость жизнь несла с собой. Я спасибо скажу тебе, мама, за любовь. любовь, за заботу твою. Ты смогла, меня воспитала, и больше жизни тебя я люблю. Ты ночами качала кроватку, как же долго ты не спала, и читала с любовью мне сказку, от всех бед защищала меня. Ты давала поддержку, опору, да и сейчас всё это даёшь. Ты окутала детство любовью, и с любовью в душе ты живёшь. И сегодня, моя дорогая, поздравлять тебя я поспешу. Я здоровья тебе пожелаю, очень я тобой дорожу. Маму любимую, жизнь подарившую, я от души поздравить хочу. Что пожелать, даже не знаю. Знаю одно, что тебя я люблю. Пусть твоё сердце не рвётся на части. Мира, удачи, тепла, доброты. Много здоровья, радости, счастья, солнца, улыбок, любви, красоты. Пусть за окном непогода и слякоть, ты не печалься, не плачь, не грусти. Знай, что с тобой я всегда буду рядом. Что б ни случилось, себя береги. Ты не грусти, когда нет меня рядом. Ты позови, я всегда прибегу. Тихо шепну: я люблю тебя, мама. И как ребёнок тебя обниму. Я загадаю одно лишь желание, чтобы подольше ты пожила. Ты для меня, моя милая мама, светоисточник, луч солнца добра. Мани Эльмира тамамарда Мирзабеков Вадимка. Вичивай, вич муьжуьд аялдин диде Кичибекова Маралаз. Чухсагъул заз гаф гунай, эверунайни. Вири дуьньядин дишегьлийрин югъ зи патай за вири дуьньяда авай дишегьлийриз мубарак лугьузва. И хуьруьн дишегьлийриз, сусариз, вахариз, дидейриз, виридаз мубарак лугьузва. Чпихъ еке шадвилер, бахт, берекат, гьуьрмет, чандин сагъвал хьурай, рикӀин шадвал хьурай. Виридан кӀвале гьуьрмет, берекат хьурай, я Аллагь. Алай девирда жегьил сусариз гьич хуьруьдилай нек гуз кӀамач. Гьаниз килигна чна Шагьабудин Шабатова ктабдай къачунвай са бицӀи кӀус «Нек лугьуд дидейрин» лугьудай сегьне куь фикирдиз гъизва. Ша, ша, цӀу, я вал, вун гьиниз физва? Зун аглидиз. Вуна гьам вучиз лагьай хабар? Ана зи гаданиз свас ишемиш жезва. Бес накь суса зенг авунва, вичиз са баллон нек агакьарун. Ингье чара авачиз ийир-тийир гьа и патахъ юкьни галаз гила физва. Во, вун гьикӀ авуртӀа, базардилай нек къачуз авачалдани? Вун фена хтана акъатзавай харжиди кьве баллон нек къачуз жеда? Я, зани гьакӀ лагьана, амма а нек хвейила аялдин къенер физвалда. Э, чан вах, гила чаз ван тахьай, чаз такур шейэр акъатнава. Гила авай сусариз чпин хуьруьдилай нек гуз кӀамач. Гифура тӀур жезвалда. Я вах, гифура вуч я, фигура? Э, мун, чан вах, чист кьил квахьна. Ахпа бес чна лугьузва, гила авай несилди гьайванрихъ галаз таракатзава. Бес гьикӀ гьайванрихъ галаз таракатдач? Хайи жуван аялдиз гузвайди малдин нек хьайила. Я, я, валлагь, и кардал зунни мягьтел я. Де гила вуна заз яб це. Виликдай незвайди хъчар, кӀвенкӀни фу тир. Папари цан-цаз яргъи югъди кӀвалахдай. Абуру декретдани авайди тушир. Лап хадай югъ жедалди папа кӀвалахдай, аял хьана кӀвализ кудай. Гьич фикирдизни къведачир малдин нек гуда лагьана. Гила, чан вах, кьил акъатзамач. Дугъриданни инсандикни гьайванрихъ галаз таракатда. Я чан вах, я, жуван балаяр бахтлу хьурай. Виш йисан къвада хуьруьдилай нек гуз тур, чан вах. Ша, ша. Лезгинка кьуьл тамамарда аялри. Дишегьлийриз мубарак авун патал гаф гузва чна вад аялдин диде, чи хуьруьнви Казумова Зайшадиз. Чан хва, квез виридаз мубарак хьуй сувар. Виридан кӀвалер шадвилер хьурай, квез сагъ чан хьуй. Чна мубарак авуна дуьз къвезвач, квез Аллагь куь кӀвалер гьуьрметардай, эркекарни сагъ хьуй, рушарни. Гьабур мубарак авурла, куь рикӀ шад жеда, квез сувар жеда рикӀе гьамиша. Им гатфарин сувар я, дишегьлийриз юхшар я, 8 мартдин сувариз цуьквер це чи рушариз. Къе дидейриз сувар хьуй, и югъ шад бахтавар хьуй. Дишегьлийриз виридаз гьуьрметдай ксар хьуй. Ша, эркекар, куьн вири дикъетдивди килига, дишегьлийрик тӀвар мийир, ам цуькверив ацӀура. Куьн хьайила гадаяр, шад хьайиди я дидеяр, гахку жедай туш гьакьар, кьиле твах куьне чи сувар. Вахаризни паяр гъваш, мулдин цуьквед кьунчӀар гъваш, къадир авай стхайрин, хатур хамир вахарин. Куьн дидейриз шад хьурай, рикӀе гьевес мад хьурай, куьне шадар авурла, и сувари дад гурай. Дидедини зегьмет чӀехи я, абурун рикӀер хци я, куьне гьуьрмет авурла, абуруз дуьнья экуь я. Чи рикӀе вуч мурад аватӀа, инал чаз мубаракна я, куь мурадар. Заз къенин алукьзавай чи 8 мартдин сувар вири дишегьлийриз мубарак ийиз кӀанзава. Чпиз сагъвал гурай, чпин кӀвалера берекат хьурай, гьуьрмет хьурай, девлет хьурай, яргъи уьмуьр хьурай чпиз. Сагъ хьурай. Уважаемые женщины, подруги, мамы, родители всех моих учеников, Эльвира Надировна, вас поздравляю. Всех моих коллег, всех женщин нашего села, района нашего, всех поздравляю с наступающим праздником женским, 8 марта. Желаю, чтоб счастье поселилось в каждый дом, чтоб здоровье у всех было, чтоб каждый из наших матерей гордился своими детьми, чтоб благополучие увеличивалось наше с каждым днём. Пусть будет мир на земле, чтоб мы не переживали за будущее наших детей, наших внуков, наших правнуков. Пусть всегда удача будет впереди нас. Поздравляю ещё раз всех с праздником. Дуьнья ислягь хьуй, вирида шадвилер хьурай, веледри гьуьрметар хуьзвай дидеяр хьурай виридакай, я Аллагь. И шадвилер тахьуй, цавар экуь хьурай, чилерни къацубур хьурай, бахтар гурай вирида. Заз икӀ лугьуз кӀанзава, сад лагьайди, чухсагъул хуьруьн кьилевайбуруз. Чаз пригласительныйрин духуна ша лагьана, чаз я чухсагъул суфраяр ахъайна. И коллегадизни чухсагъул чпиз. Чпиз виридаз мубарак хьурай дишегьлийриз. Я Аллагь, дуьнья ислягь хьурай, веледрикай рикӀиз регьят хьурай. Аквазвай ахваррани веледар шиве хъвер агакьрай, я Аллагь. Вири шад хьурай, виридаз мубарак хьуй. Чухсагъул чун инал ша лагьана, инал чун кьабулна, ша лагьана, чухсагъул квез. Дишегьлийриз, квез виридаз 8 март мубарак хьуй. Чи хуьруьн чӀехибурни сагъ хьуй. Хъсан агалкьунарни хьуй гьабурухъ. КӀвале берекатар хьуй куь вирида. Квез чухсагъул еке, инал и тешкилна, и сикел мярекатар, суфраяр ахъайнава. Квез еке агалкьунар хьурай, квез чухсагъул, квез Аллагьди чандин сагъвал, рикӀин шадвал гурай. Куь кӀвалера жедайбур ихьтин шад суфраяр хьурай, я Аллагь. Куь кьилел вили сагъ хьурай, чими рагъ хьурай, кӀвалера хатур, гьуьрмет, берекат хьурай. Вири дишегьлийриз хуьруьн, вахариз, рушариз, дидейриз сусариз, виридаз и алукьнавай гатфарин 8 мартдин сувар югъ мубарак хьурай. КӀвале авай рухваяр, рушар, сусар, гадаяр, бубаяр вири сагъ-саламат хьурай, гьабуру квез кӀунчӀар, цуьквер гурай. Шадвилер хьурай, чухсагъул квез. Чан сагъ хьуй, чаз иниз эверна, чӀехибурун столар ахъайна, рикӀе авай виридан мурадарни лагьана, алукьзавай 8 мартдин сувар мубарак хьуй вири дидейриз, вахариз, сусариз, рушариз. Дуьнья къени хьуй, вирида балаяр сагъ-саламат хьуй, сагъ чан хьуй. Мадушлу. Чухсагъул, чан балаяр, квез. И чи сувар икӀ шаддиз кьабулнавай, квез Аллагьди гьамиша шадвилер гурай. Чан вахар, рушар, хтулар, квез алукьнавай папар сувар лап мубарак хьурай, квез Аллагьди сагъ чан гурай, шад рикӀ гурай, дуьнья ислягь хьана куь балайрикай куь рикӀиз регьят хьурай. Тамара Тимофеевна. Ну, говори по-русскому. Я встану. Здравствуйте, мои дорогие женщины, молодые и старые. Поздравляю вас с 8 марта. Желаю всем здоровья, счастья на долгие-долгие годы. Я рада, что попала в Дагестан. Я уже не русская, я лезгинка. И я очень довольна своими сестрами, внуками, внучатами, всем женщинам и мужчинам большое спасибо за моё гостеприимство. Молодец, молодец, Тамара, молодец. Молодец. Мани «Лезги руш», Мамада Фейзуллаева. Чухсагъул, азиз тир дидеяр, квез къе са бицӀи вахт жагъурна чи мярекатдиз атанвай, квез чӀехи агалкьунар хьурай, куь балайрикай куь рикӀиз регьят хьуй, гьа инал чна чи мярекат акьалтӀарзава. Гьисаб жедач тупӀаралди зегьмет ви, диде, чна гьич квадардач гьуьрмет ви. Гьар са кардиз къвезва еке къимет ви. Азиз диде, вун я чӀехи девлет чи. Я спасибо скажу тебе, мама, за любовь, за заботу твою. Ты смогла, меня воспитала, и больше жизни тебя я люблю. Даришь детям свою ласку, учишь нас умело жить. превращаешь детство в сказку, не давая нам грустить. Месяц март, число 8-е, нет нам с папою покоя. Что же маме подарить, что на праздник ей купить? Ты не грусти, когда нет меня рядом. Ты позови, я всегда прибегу. Тихо шепну: «Я люблю тебя, мама», и как ребёнок тебя обниму. Ширин затӀар гзаф ава дуьньяда, сад лагьайди вун я, диде, чан диде. Къенин юкъузни ама зи пара ви лайлайдин назик ширин ван, диде. Ты послушай, мама, ты послушай, мама, наша золотая. От твоей улыбки снег на солнце тает. Я твои веснушки обожаю прямо. Не нужны игрушки, если рядом мама. Маму любят все на свете, маму любят все на свете. Мама первый друг. Любят маму не только дети, любят все вокруг. Если что-нибудь случится, если вдруг беда, мамочка придёт на помощь, выручит всегда. Мамочка, с 8 марта тебя поздравляю! Ты прекрасней всех на свете, это я знаю.